Ini sepi deh kalau mama tuh makan. Harus lagi omongan-omongan gitu. Pedes guys. Kejar lagi. Tapi bagian sini kena sambal. Adik. Sampah. Oke guys. Kenyang. Guys, ini pisang satu dulu, cuman kuat separohnya habis. Thanks for watching, jangan lupa like, subscribe, dan komen. Kalian semua keren, I love you all.